Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawabihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين قال المصنف Adapun sambungan daripada adab kita sebelum melakukan sembahyang, yaitu dan kosongkan hatimu daripada segala pekerjaan dunia. Nah, ini adab selanjutnya, bahwa kita disuruh untuk mengosongkan hati dan pikiran kita sebelum melakukan sembahyang, yaitu dikosongkan daripada pekerjaan-pekerjaan dunia, dikosongkan daripada segala urusan-urusan dunia. Jaka ibarat gawian urusan dunia itu masih maalang-alang, tuntungakan dulu supaya ketika sembahyang kada lagi tak masuk ke dalam hati, supaya jangan lagi tak masuk ke dalam pikiran. Dengan bijak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, apabila makanan sudah dihidangkan dan disiapkan, kemudian qomat dikumandangkan dan sembahyang isya akan didirikan, maka makan gin dulu. Faqad dimil asya, makan gin dulu. Kenapa disuruh makan dulu? Supaya tuntung gawian. Ketika sembahyang kadada lagi gawian nang maalang-alang tanggung. Dan seandainya gawian itu kadakawa dituntungakan, mun dituntungakan habis waktu. Nah, maka hitung bedahulu, mun pacangan kada mayu waktu, kaina imbah sembahyang sakakali menggawi. Nah, minta sakakali aja menggawinya imbah tuntung sembahyang. Artinya sembahyang ini jangan sampai ada urusan nang masuk ke dalam hati gara-gara urusan itu kada dituntungakan, gara-gara urusan itu kada diselesaikan. Jaka makan, tuntungakan makan. Jakanya sakit parut, qadha hajat, tuntungakan dulu membuang. Jaka ibarat di tengah-tengah bakar rubut dua laki bini, tuntungakan dulu karubutannya itu. Jangan bah mendengar ajan langsung meluncat ke masjid, cabutnya, mungulnya jenang bini, maalang-alang tanggung. Akhirnya mandi wajib kada, sembahyang luput.
gawian-gawian dan urusan-urusan nang pacangan mahaur tuntung akan dulu. Nah, ya kah? Itu maksud daripada cara mengosongkan hati daripada segala pekerjaan dunia, dan itu dilakukan sebelum kita sembahyang. Nah, berarti cara pertama yang kita disuruh dan diajarkan oleh guru-guru kita supaya hati ini tenang, khusyuk dan damai ketika melaksanakan sembahyang, selesaikanlah urusan sebelum kita melakukan sembahyang. Artinya kita disuruh untuk profesional dalam begawi. Begawi mikirakan begawi, ibadat pikirakan ibadat, sembahyang pikirakan sembahyang. Jadi hati kita itu fokus mengetahui gawian-gawian dalam sembahyang. Mata fokus memandang gerakan-gerakan sembahyang. Otak fokus memikirkan pekerjaan-pekerjaan sembahyang. Atan baca Fatihah, fokus baca Fatihah. Ketika ruku kada terganggu ruku. Ketika iktidal kada danang mahaur iktidal, karena fokus sudah. Gawiannya titik sudah. Gawiannya tuntung sudah. Nah, ya kah? Seandainya gawian itu mun digawi sebelum sembahyang juhur kada mayu waktu, kaina imbah juhur sama sekali. Nah, minto pulang. Nah. Jadi ruku nyaman, iktidalnya nyaman, sujudnya nyaman, inya memikirkan sembahyang aja. Itu pun terkadang bisa jahatan sujud timbul masalah di bawah rumahan ada haruan beenakan. Musallanya anu ranggang beluang. Jadi sujud melihat di bawah ada haruan beenakan. Mulai muncul tuh gimana unda mandak unjunan nih. Atau langsung aja kah disuduki, susuduk ada kalau susuduk. Atau ditangguk kah? Oh kada munya lambat unda nih dahulu orang bisa imam dahulu mahantupnya. Oh. Unda caburi aja sudah. Akhirnya sembahyang kada fokus, haruannya meloncat. Nah, itu sudah habis tuh tuntung, di tengah ada nang timbul maginnya. Kalau sebelum kita sembahyang ada nang belum tuntung. Nah, mudahan kita ditolongi untuk sembahyang. Ingat kita sadar kita bahwa kita sedang sembahyang. Itu sederhananya. Lebih sempurnanya akan datang insyaallah. Nah, ya kah? Cuman dulu nang nyata kita sembahyang, ingat bahwa kita nih sembahyang. Lihati orang bubuhan nang di pahumaan, ya kah? Istirahat itu biasanya sebelum juhur, ya lah. Betanamnya kah? Mengatamnya kah? Mulai jam 7 berangkat, ya kah? Biasanya itu jam 11 sudah naikkan istirahat tak? Kalau jam 8 turun, biasanya jam 12 naikkan. Sama aja jamnya juga. Bila hendak menyambung bah juhur kena, ini bubuhan nang hakon seharian mengambil lupa. Tapi bila masuk sembahyang, sembahyang. Bila nyak begawian itu profesional ngarannya. Ya lah. Biasanya tuan rumah bang, baku ciak. Ayo naikkan makanan dulu, istirahat bajuhur. Nah, ya lah. Minto biasanya. Jadi nang betanam, ya kah? Nya betanam itu adalah gawian nang kada mau maju. Sampai kiamat hari orang begawi betanam kada mau maju. Karena bila maju talincai benih. Minto kalah bio. Iya kah? Jadi gawiannya mundur. Naikkan istirahat, bayangan, makanan, ujar nang tuan rumah. Apa ujar nang bubuhan nang betanam? Adang dulu menghabiskan anak benih. Nah minta pulang adab nang mengambil upah. Ya Allah. Di tangan kan ada anak benih masih nih. Tentu nggak kan jangan langsung dihempas melapas.
tanah mah bisa kan dulu. Soalnya tuan rumah pulang menimba anak bani. Tuan rumahnya pulang ada adab. Orang nonton anak di tangan aja. Tuntung, istirahat, makanan, masuk waktu sembahyang. Sembahyang kan? Ya lah. Karena pulang ada nang bulik, ada nang menyambung. Bilanya seharian tuh biasanya upahnya 100.000 ulun dahulu. Bilanya setengah harian tuh 50 tak. Tapi ketika waktu sembahyang mencungul timbul masuk sembahyangan. Ya kah? Istirahat. Nah minta orang supaya ya kah gawian itu jangan masuk ke dalam sembahyang. Nah artinya orang bahari itu walaupun gawian bahuma tetap sembahyang, walaupun harus sembahyang di pahumaan. Makanya ada pepondokan biasanya. Sanggo sajadah mukana tak. Ya kah? Besangu sajadah, besangu mukana. Nah, besangu kopiah. Alih guru aja sembahyang di pahumaan. Pakai salawarti lasan nang belubang-lubang itu jar. Lawan ada juga nang asar riget jar. Nah, jangan kayak itu kita memaham luput ngarannya ya Allah. Buka kitab Bajuri. Seandainya baju kita beluang-luang atau kada bebaju sekalipun itu kawa ditutupi pakai tanah liat. Nah, dan tanah liat itu kada najis. Nah, tutupi luang-luang nang kana rokok kah, kana obat nyamuk kah tutupi pakai tanah liat jala. Apalagi awak sudah warna tanah liat juga. Nah, tutupi. Bahkan seandainya orang tuh betilanjang kada baju ditutupinya aurat mulai lintuhut sampai ke pusat pakai tanah liat menutupi sah sembahyangnya. Allahu Akbar. 2 rakaat dapat muru ari. Hujan iya tuh sembahyang kehilangan baju. Tati lanjang sembahyang betul. Kan kita bicara boleh. Nah, ya lah. Yang penting kada tertinggal sembahyang. Nang berdagang di toko sembahyang di atas dagangan selama itu masih memungkinkan. Berjual kutang di atas kutang sembahyang. Ya nang sujud tuh sambil mengacak. Ya Rasulullah. Sembahyang. Ya Allah. Tuntung ya kalau gawian urusan-urusan bawa sembahyang nyamannya. Nyaman sudah. Bubuhan nang maunjun bakalotok ya Allah. Handak sembahyang kayak apa supaya nyaman hati. Tantaran diangkit dulu. Tantaran tuh diangkit dulu. Jangan sambil sembahyang sambil tantaran dilabuh. Nah, ini kada aman kada tenang Komat jangan kawat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini belabuh sudah unjun ini berlima nih. Sudah la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya as-salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mahadang kamat aja nang beempat meniring ke unjunan dulu. Adakah nang bergerak nih? Kada ada juga sambung. Allahu Akbar. Rakaat pertama aman. Sujud di rakaat pertama ada nang bergerak sebiji tantaran. Pada-padanya itu menoleh melirik. Seko menggawil. Ranai pulang unjunannya. Nah, itu kada dapat Ya kan jurujut nila tuh halus. Jurujut nila tuh tapi ganal kada. Cuman bila diangkat hanyar berat. Nah, rakaat kedua 2 buting tantaran bergerak. Menilik pulang sampai kada inget lagi sembahyang 8 rakaat zuhur. Kada bungul. Kada damai, kada tenang jadinya sembahyang. Tuh kada kana tak apalagi kana. Pada-padanya parak salam sudah. Asyhadu an la ilaha illallah bergerak tantaran mau berebut mangkat. Sekalinya tak kait utang wara. Bempih sembahyang. Artinya kan kada tenang jadinya, kada tenang.
Ya kada tenangnya itu nang harus kayak apa mau obatinya ya lah, mau obatinya. Nak sembahyang Isya sinetron rame, nah sponsor bawa hak sembahyang biar maka ada nyaman tuh bang, maka di hadapan TV ya pulang sembahyang. Jaka kiblat tuh marah ke TV, kiblat behiring pada TV. Ya nang bilanya mulai sambil tuh, nah aja. Sinetron tertawa juga nya. Sinetron menangis juga nya. Sembahyang dialuri oleh TV karena kada khusyuk. Jadinya ya kalau mun hendak sembahyang juga matii sama sekali atau tuntungakan. Nah ya kalau bisa panjang aja waktunya. Ya penasaran ya kalau penasaran. Apalagi lalakian melihat main bola, bawa aja sembahyang kada tenang juga, kada tenang. Orang kociakan melelek mata, orang kociakan bepaling gulu. Makanan aja tuh bila sudah disiapkan ajan qomat orang di masjid hendak sembahyangan makan dulu. Itik misalnya bepanggang ayam bepanggang sudah siap bawa sembahyang. Ada juga rezeki unda nih jar. Kebetulan kawan pulang nah pas bana aja kawan nih datang nih itik bepanggang ayam bepanggang rezeki unda jenang kawan inang belakas sembahyang tak. Bismillahirrahmanirrahim ahad akbar. Nah itu cara pertama supaya lah ketika kita sembahyang itu nang dipikirkan sembahyang aja lagi. Nah itu jadi Imam Ghazali ulahakan adab sebelum sembahyang, kosongkan hatimu daripada segala pekerjaan dunia. 1, 2. Cara yang kedua adalah supaya hati kita terbilang kosong daripada pekerjaan-pekerjaan dunia, masukkanlah ke dalam hati kita lawan dunia ini sudah cukup Tuhanai, labihan lagi Tuhanai nang pian beri ini. Bila orang kawa merasa cukup apalagi merasa labihan, maka orang itu ketika sembahyang selesai urusan dunianya sudah, karena selesai dengan kalimat cukup, selesai dengan kalimat labihan Tuhan. Jadi sembahyang tuh kada lagi terbawa masalah urusan dunia. Nah ini walaupun kita ya sulit mengamalkan, mudahan berakat bedadangar sama-sama kita kau mengamalkan. Sebelum sembahyang kita disuruh berisi mental sugih. Jadi sebelum sembahyang kita sudah dituntut berisi mental sugih. Apa mental sugih? Kadada di hati itu rasa kurang tuh kadada lagi. Kenapa jadi rasa kurang tuh kadada? Sudah diselesaikannya dengan cukup Tuhan. Sudah dihabiskannya, disetepakannya, disudahinya pekerjaan dunia, makasih Tuhan cukup. Dan kau mengamalkan kita. Nah tapi bila sudah dalam urusan yang seperti ini muncul dan hadir dalam hati kita rasa kurang, nah sembahyang insya Allah tahmun masih ada rasa kurang, tapi kirakan logika karena masih belum tuntung, belum selesai. Kenapa belum tuntung, belum selesai? Masih rasa kurang. Nang dikejar belum dapat, nang dihaga belum tetamu. Kenapa jadi belum tetamu? Rasa kurang, lalu mengejar. Nah, ya kalau lalu mengejar. Bahasa kasarnya sama ini, kebutuhannya lebih panjang daripada kemampuan. Keinginannya melebihi duit. Ada berisi kehendak tapi melebihi kemampuan. Ada berisi keinginan tapi melebihi duit nang dimiliki. Iya nang rasa kurang.
ngarannya kapanjangan kebutuhan. Nah, itu aja. Kebutuhannya panjang. Bujur ya kalau bahasa Indonesianya sama itu lah. Apa selain mau kebutuhan tuh apa? Nah kapagluan ya Allah nya betagag kada kawan nyambat kapagluan lalu ay kebutuhan ya Allah ulun butuh pian pian butuh ulun kita sama-sama butuh la haula wala quwata illa billah. Bila sudah kebutuhan kapapanjangan kamana mah ilai kamana mah masuk kakan butuh panjang ya Rasulullah. Terela ulun latu bahasa tadi ya Allah. Keinginan melebihi lawan kemampuan, kehendak melebihi daripada duit. Jakanya inya nih beisi keinginan sesuai duit selamat. Beisi duit 100.000 tapi ada beisi kehendak 50.000 labihan. Ada duit hanyar bakahandak ini orang sugih. Tapi bila bakahandak dulu duit beisi 100 kehendaknya 1 juta berarti rasa kurang hadir dalam kehidupan karena kebutuhan kapapanjangan. Keperluan bakal labihan. Harusnya sesuaikan seapa kemampuan situ aja bakahandak 50.000 seitu aja bakahandak atau lebih daripada itu misalnya kawa 30.000 aja bakahandak labihan 20. Apalagi misalnya ya kah seandainya tuh orang sudah berisi duit di kantong 5 miliar banyak sudah tapi masih hadir rasa kurang 5M tuh kadada harganya tatap inya miskin. Kenapa? Mentalnya mental miskin. Apa mental miskin? Kehendak melebihi kemampuan lalu rasa kurang. 5M tuh sudah berisi duit. Jaka ibarat makan sehari kita hitunglah anu 100.000 misalnya ya kalau sehari berarti itu sebulan berapa? Anggap 30 hari sebulan berarti 3 juta ya lah 3 juta kali setahun berapa? 36 juta setahun kali umur kebiasaan 60 kalian aja malam nih kita berapa ya anggap dulu potong umur misalnya sudah 40 berarti sisa 20 tahun aja lagi ya lah berarti 36 kali 20 berarti 70 atau 700 berapa tak inggih berarti duit 5M tadi masih labihan. Ya kalau ini jangan berpikir sama itu tah. Cuman karena kehendak inya di dalam hati belum terdidik, hendak lebih daripada nang ada, lalu rasa kurang tetap hadir dalam hidupnya, kada pernah tuntung inya mengejar lawan dunia. Mana mau tuntung orang ja rasa kurang. Ya, rasa kurang. Itu duit 5M tak, apalagi 5.000 jadi kantong 5.000 maginnya miskin lawan melaratnya beisi rasa kurang. Apalagi insya Allah bubuhan pian ini sudah kesana kemari mengaji dan paham belajar tahu bahwa raja itu dikarasi behimat tatap seitu dilamahi selama-lamanya tatap seitu ini bab rajaki pian sudah paham itu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Jadi mun Tuhan dasar sudah berbagi rajaki, kita nih tugas sebutingnya bukan begawi itu harus dapat, bukan berdagang itu harus sugih, bukan kita bercari dunia harus tatamu, tapi kita disuruh bercari dunia supaya kita disuruh beribadah lawan Tuhan merasa cukup.
cukup-pakan itu tugas. Selamanya kita kada kawa mencari rezeki itu selamanya kada kawa. La haula wala quwata. Nang jadi datang rezeki ini baik dicari kada dicari Tuhan ampun gawi. Nyala. Berarti tugas kita sebuting belajar mencukupakan apa nang sudah diberi Tuhan. Nah, tukang beca hari itu dasar rezekinya 150.000, behimat meninjak sepeda lawan beca tadi tatap ya 150.000. Atau galai ya kah meninjak sepeda tatap ya 150.000. Ini bahasa bab rezeki. Sampai itulah riwayat menyatakan seorang sufi hendak mentes atau bahasanya membuktikan sekaligus mengukir sejarah. Ibrahim bin Adham Sidin masuk ke dalam guha, nang guha itu sama sekali kada pernah terjamah oleh manusia. Hendak membuktikan dasar bujur rezeki itu Tuhan nang ampun gawi. Masuk Sidin ke dalam guha, kebetulan harinya hujan, maginain usia kada bacangan datang nek. Rupanya Sidin berdiam dalam guha, hari hujan di luar, ada orang musafir berkuda kehujanan betaduh dalam guha tadi. Betaduh melihat ada orang mencongkong dalam guha berduduk. Kulisitan nang berdua nih. Siapa tuh? Hantu sama. Hadang lo itihi dulu. Kalau lain hantu. Japai nusia juga Kenapa orang ini kada singgerakan? Tahu jer. Ini kita ini tampulo nah hendak makan makanan kita labihan kalau kusin kelaparan. Hendak makanan tuh piring makanan lawan minuman di hadapan Sidin. Kalau kau mau makan, ini kelaparan orang ini kada singgerakan nih. Ujar nang berdua tadi abut nih sambil takutan sambil abut rupanya kada bergerak juga Sidin. Berdiam tuh bang. Jadi jernang kawan tadi pulang. Anu saku nih liliwaran lapar kada kawa lagi bergerak Sidin nih. Maangkat tangan aja kada kawa lagi sudah. Coba pang suapi orang. Hendak disuapi kada benganga aja Sidin. Nah aja Sidin nih kemuntung-muntung nih laparnya kada kawa lagi bergerak. Jadi jernang kawan sekong kayaknya sudah ada lading di tas ambil kita sayat muntungnya. Asal Sidin kawa makan. Iya nang hendak mengambil lading hendak disayat orang muntung Sidin hanya Sidin tertawa. Wah, bungol nyaman Sidin. Ada kayak itu bang, bahasa ulun. Bukan parak nih nang berdua nih, ya kah? Kadang lu jadi hendak berkisah undani kadanya kelaparan, lu hendak mentes membuktikan dasar Tuhan tuh memberi rezeki di guha nang kada terjamah manusia harinya hujan, tatap mun dasar rezeki unda makan hari ini makan ndak. Sidin membuktikan. Parak buka ada nomor 2 tadi. Kalau orang gila, jujur juga. Kan itu sejarah, sejarah ya walaupun dari 1000 tuh mungkin ada 4-5 orang aja nang kayak itu ya Pak. Kita jangan tes selalu pangpian autan bian masuk dalam guha. Adangi seminggu bau bangkai mati. Lain kisahnya. Orang mau kira sejarah, seorang apa membawi sejarah bener. Itu kan bahasa kitab mencoba agar kita ini semangat bahwa menyatakan rezeki itu sudah baatur. Rezeki sudah baatur. Mun rezeki sudah baatur berarti pandai-pandai kita aja lagi mencoba kawa mencukupakan. Nah, mencukupakan itu nang alih ya Allah lah. Minta maaf lah bahasanya. Penganten pula hendak begawi 2 laki bini. Ya kah? Keluar sudah banyak nyaman tuh cut keluar sudah. Mun sudah keluar lamah senjata jangan lagi dikajal-kajal. Minta kalau talipat 4 sudah ya tuh dikajalnya. Behimat menganjal majenang bini nih asa dua ya kah? Nah itu maksudnya apa? Bahwasanya tikas kemampuan kita tikas situ aja bakal hendak
Kena pulang bahasa minta positif pulang lawan bini. Nah, bangun nya siap tempur pulang ya kalau nah. Bismillah wa janibna syaitan janibis syaitan ma razaqtana. Ayo kita bunuh Yahudi. Main pulang, lamah pulang, jangan dikarasi pulang ya kalau. Sunat jar imbah begawi dua laki bini itu langsung mandi. Sunat kenapa membulikkan anu tenaga nang sudah hilang. Bah perang lawan Yahudi kita gampangan tepaloh kayak sunat jar mandi mon kada mandi bang baudu ya lah mengembalikan anu apa ngarannya tenaga yang sudah hilang. Bahasanya yang harus diambil bila sudah kada kawa dikaras-karasi ya lah tikas itu aja maka hendak. Nah ini cara kita nih. Jadi sebelum sembahyang itu sudah sugih kita. Sugih sudah kita. Orang hendak sembahyang sudah dituntut sugih. Kenapa inya sugih? Karena rasa cukup. Kada ada lagi rasa kurang. Nah sama-sama kita. Masya Allah, Masya Allah. Bukan hanya untuk menyambati siapa-siapa, merendahkan siapa-siapa, si A, si B, si C, kada. Ini sekadar contoh dan gambaran. Kenapa terkadang seseorang itu muncul anu rasa kurang karena inya telah memasuki dan menghitung-hitung kehidupan orang. Inya mulai memasuki dan mulai menghitung kehidupan orang lain. Saat inya mulai memasuki hidup orang, menghitung pemasukan pengeluaran orang, lalu orang nang dihitungnya tadi terbilang di atas daripada inya pintangan ekonomi dan kehidupan. Kalau tikas itu aja maaf-maaf insya Allah aman. Ya walaupun ada resiko. Cuman aman masih. Nang bahayanya sama ini ketika memandang kehidupan orang, menghitung kehidupan orang, lalu rasa kalah. Nah mulai masuk nih rasa kalah lawan orang. Bila rasa kalah lawan orang berarti ini mulai masuk pertandingan. Karena ada rasa kalah. Orang menang seorang kalah. Bila mulai masuk meja pertandingan, takuni pian bubuhan nang umpat pertandingan judi. Orang yang umpat pertandingan judi selamanya kada mau menang. Biar kayak apa aja, inya itu main selamanya kada mau menang. Menang satu mat, ada pulang orang nang menang badainya. Menang satu mat, ada pulang orang nang menang lawan inya. Menang di akhir, di awal berapa rungkatnya sudah? Menang 15 juta. Mulai awal main kada dihitung habis 60 juta. Ya kah? Atau menang di awal 15 juta menang, tapi imbah itu bang berapa kalahnya? Diunjukinya, diunjainya supaya main terus, kejar terus sampai habis umur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Hendak mengejar supaya banyak pada orang hatta zurtumul maqabir ay hatta muttum wadubintum. Sampai mati, sampai dikubur, duitnya kada dapat, menangnya kada, rugi iya. Na'udzubillahi min dzalik. Mudahan selamat kita berarti mulai umpat pertandingan. Nah ini salahnya jadi menghitung pun orang tuh. Nah jakapang harusnya menghitung pun orang. Oh alhamdulillah inya dapat rezeki dari Tuhan. Makasih Tuhan Nepian memberi inya barang walaupun lawan ulun kada sama kayak inya. Tikas itu bagus. Tapi kalau sudah merasa kalah daripada orang, akan muncul sifat-sifat nang kada bagus. Iri dengki, benci, menyambati, menghina, merendahkan, menggibah, memfitnah dan segalanya. Kenapa? Karena sudah ada rasa kalah. Bah jasidin tujar. Nya menghitung orang tuh menang padanya. Malar nin tujar. Ada bisa terlihat keluar duit jar. Lalu padahal orang ini pemurah tapi kada pernah takainya itu aja. Mempunis orang untuk
pemaler karena kada pernah duit orang tak kainya. Belum lagi sampai luar janin tuh nak berhutangnya kalih benar aja. Wah, nyawa jangan marakis itu tuh orang ketulahan itu. Memfitnah dan segala-galanya, ya kah? Kenapa? Karena diawali rasa kalah. Bila rasa kalah, hendak menang. Bila hendak menang, maulah menang. Ghayatun la tudrak. Kada mau menang, kenapa? Karena pasti tarus permainan itu ada menang, ada kalah. Menang, kalah, menang, kalah. Menang juga kada hakikatnya menang. Kenapa? Takutan kalah. Nah. Ya Rasulullah. Ya Allah. Bawani-wani pang masuk pertandingan ring tinju. Ya Allah, mun masuk ring tinju, siap-siap kana hantam. Siap-siap karena tampar, siap-siap karena tinju. Tahanlah dulu kita ditamparnya. Apa tamparannya? Dibuatinya ke dalam hati rasa kurang, rasa kalah, rasa benci, rasa orang tua harus dihina, harus direndahkan, harus dipitnah, harus digibah. Apa caranya supaya seorang nang menang? Ya Rasulullah. Ya walaupun maaf di umur ulun yang sekarang ini sebenarnya kada pantas bicara ini karena pian lebih tuha dan lebih alim daripada ulun. Ya setidak-tidaknya ilmu ini bisa kita pingkuti, siapa tahu berapa masa kemudian di hari kemudian kita mampu mengamalkan sedikit demi sedikit. Apa yang harus kita amalkan? Bemental sugih. Karena bila sudah orang itu memental sugih, nya kada perlu lagi amalan sugih. Karena amalannya sebutingnya cukup Tuhan naik. Makasih Tuhan naik. Ya Allah, nya sudah sugih. Lawan ini jalan pintas bagi orang yang mungkin nasibnya beda lawan yang lain pintangan rezeki. Jalan pintas. Kalau nang lain hendak sugih begawi tejalapak begawi bangkrut begawi sampai sugih hidupnya ya kah bahasanya nih ya dianggap bahagia ya kah. Tapi kita begawi ya sederhana mungkin sebisanya ada kewajiban gawi nuntut ilmu kada tertinggal ya kah. Ternyata maaf kada sugih misalnya kada sugih pintangan ekonomi secara zahir, tapi nya sudah punya ilmu, ujarnya aku bila rasa cukup sudah sugih. Dan sama dengannya sama pada bahagia juga. Kalau orang sugih menganggap dengan hartanya bisa bahagia, kenapa kita orang yang belum sugih secara kasat mata karena berisi rasa cukup kada mendapat bahagia, tetap bahagia juga sama dengannya. Apalagi logikanya banyak aja orang yang sudah sugih lawan harta kada bahagia. Banyak aja sama itu juga. Artinya ngaran sugih itu ginan nafsi. Laisal ghina bikasratil mal, innamal ghina ghinan nafsi. Bukanlah sugih itu dengan pintangan dilihat hartanya, tapi dilihat hatinya kawa merasa cukup apa nang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang begawi, nang berusaha, berdagang, buka toko dan sebagainya, pian supaya bujur dalam mencari dunia, jangan sampai masuk ke dalam hati harus dapat. Lalu nang bujur kayak apa? Dapat alhamdulillah, kada dapat alhamdulillah karena sudah melaksanakan ibadat mengongkosi anak bini dan hendak beribadat. Dan yang kedua, bila diberi Tuhan, anggaplah itu sudah nang paling cukup, bahkan labihan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kau bersyukur. Lalu di mana tolak ukur orang tuh begawi dunia berhasil, tolak ukurnya nih di mana? Ketika kewajiban kada tertinggal, nuntut ilmu kada talapas. Orang tuh bepander, alhamdulillah aku kau bersyukur, lihati sembahyang kita nih nah. Tak tinggalkan kada, bila sembahyang tak tinggalkan, kewajiban tak tinggalkan, nuntut ilmu kada tak amalkan atau kada tak hadiri ya kalau tak tinggalkan nih, berarti dusta pandirnya bersyukur tadi, tolak ukurnya luput, decingnya nih lapas. Nah minta, masya Allah lah. Minta juga tadi sehat garing. Kita kada bicara sehat garingnya, kita bicara apa nang sudah diberi Tuhan. Mudahan kita merasa ini bagus Tuhan, ini cukup Tuhan. Salah kawin ya Allah.
Apa nang diberi Tuhan itu pang sudah cukup Tuhan. Makasih Tuhan. Janji Tuhan la in syakartum la azidannakum. Bila bersyukur karena hati rasa cukup, unda tambah ya Tuhan. Unda tambah. Kadada lagi insyaallah di hati itu hendak berbuat jahat. Kenapa rasa kurang nih kadada? Mun rasa kurang ya sudah. Duit masjid bahentang bisa dicuntan tak rasa kurang. Padahal nang dicuntan tuh rezekinya aturannya nang halal, cuman nya mah ambil dengan cara yang haram. Mencuntan ya kala korupsi ya kah, kenapa rasa kurang? Coba lihat relawan-relawan kita baik dimanapun berada, di Banjar kah, di sini kah, tanah laut kah, tanah bumbu kah, kota Banjar kah, ya kala relawan itu inya kada pernah mahadangi dibales orang di sini. Ya kalau nang dihadanginya tuh kadada pokoknya tolong bentuk selesai belikan. Nang tukang sopirakan ambulan mayat tuntung bulik. Walaupun beberapa kali tetamui mayat bergerak. Kenapa jadi bergerak? Dugul ada. Ang mati jadi hantu belum lagi. Bebaya cangang ke belakang harus dihiga deh orangnya. Iya. Tapi tolong bantu kalau pang menggerunum. Ya Allah kalau pang minta balas. Memang hidup di dunia inya menganggap dunia ini jernya seakan-akan kadada. Maksud seakan-akan kadada kada memberi bakas. Kalau kada memberi bakas apa dihadangi? Toh kita makan lawan orang sugih papuyunya sama. Makan papuyu rasa papuyu, orang sugih makan papuyu rasa papuyu juga. Berarti bukan duitnya nang harus kita usahakan, tapi nang harus kita usahakan kayak apa merasa makasih Tuhanai pian beri rasa ulun tatap papuyu rasa papuyu. Jakanya papuyu rasa tahi bang, ayo. Papuyu rasa tahi kayak apa? Ya Rasulullah, sama itu sekalinya simpelnya guru melajariakan kita lah. Bihmat makan nang nyaman-nyaman liur kali diberi Tuhan rasa nang asam manis asam asin pahit hamber dimuntung kita nih diambil Tuhan biar kayak apa jelarangnya makanan anda berasa ya Allah. Berarti nang jadi mau ulah nyaman nih bukan duitnya bukan barangnya tapi nikmat nang sudah Tuhan beriakan lawan kita ya kah. Jadi kalau orang tuh berpikir sama itu kadang menghadang hari raya THR hari-hari THR. Napa THR tatawa hari-hari? THR ngerenya. Tapi tetawanya ada sabab lah, sabab nikmat bukan tatawa soranganan. Perlu dicurigai itu kalau kecubung bener pulang. Kesian kecubung tapi tenahnya. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ya kah? Doakan ulun doakan biar mudahan kita sama-sama selamat dunia akhirat selamat. Ternyata selama ini kita tak salah menganggap dunia kira kita nang menyamani, kira kita duit nih nang menyamani, kira kita harta benda nih nang menyamani. Sekalinya ada rahmat Tuhan nang menyamani kita di situ, ada nikmat Tuhan nang menyamani kita di situ. Nang jadi pina sigar mandi ada rasa. Nang jadi pina nyaman melihat kebun, melihat gunung, melihat pantai, ada pandangan di mata Tuhan ma'andaki. Nang jadi pina nyaman makan ada pengerasa di dalam lidah kita. Nang jadi pina nyaman mendengar syair, mendengar suara karena ada pendengaran nikmat di andaki Tuhan di situ. Selama ini kita tersalah arah, tersalah alur lalu tersasahi nang salah. Ketika kita sudah paham hari ini bahwa yang sebenarnya bujur-bujur nyaman dan nikmat adalah rahmat Tuhan, mudahan kita mengejar rahmat Tuhan itu. Apapun bentuknya, semua adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gawian rahmat, duit rahmat, nasi rahmat, banyu rahmat, bini rahmat, anak rahmat, semuanya adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan puncak daripada rahmat itu, kita jujur menyatakan bahwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidur Rahmah wan Ni'mah. Penghulu dan puncak daripada rahmat, sebab daripada semua rahmat adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasih itu aja gitu karena sambungannya insyaallah. Nah, mudahan sehat, panjang umur, dimurahkan rezeki dan kita ditolongi untuk paham dan mengerti bahwa sebenarnya yang kita kejar adalah rahmatnya Allah, yang kita kejar adalah nikmatnya Allah, bukan mengejar yang lain daripada itu. Amin amin ya rabbal alamin. Tak ampun
apapun, tahalal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.